Karobot kuba boro chiskuru ao nigo chigenderete kubika emiroberio nabo iborie eri kubanga amasomo ye class ge 12 no gotemwa okonene wa KCSE aso mwaka oyoiga eya bwangoiga ne skuru ya Nyachururu PAG Senior School ase ward ya Busamaro ensemo ye bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira eyatwara egeikaro nabo ibore aseri tukolia rero chinga kichwaigo nigo siasa chekyumbe ekigitene taboroke gya kupeta orosagia rwa Nyamira nigo abarimu abagenderete ni campaign bosio bobochori wechitariki 15 omotenyi okabere uro museketo Steve Nyarike Mbunde arigania roboti urkurase county ya Nyamira nasege karo yo kubeka emeroberio yo kwenekia boroki wangu etabare umwaka yoiga asamate mwa KCSE ase skuru ya Nyachururu PAG Senior School ase umoyega bareta abayiburiamo hamona abarimu eriyo koroberia cinjira cindonge cyo kwendera gukora bya mega yo mwaka hoetete ho KCSE aboroki wa 50 na babere na batano nomo banyorete ribaga hariyo gosase University. Moturi principal ya Nyachururu PAG Senior School naende nabongo tenya sayambia mono kiagara to ikiro mwaka oyo bona iganto bwate meeting ya form 4 candidates botubwate this year we have close to 160 walibande batakorete bagocha na baturaike around that number naende nire no mogoko reporting a school yetu ya Nyachururu nyasaho biro kunyira ando yekonyire kubwa mono sama tokya yatwanyarire ko batokonyora onyarire ko baga gutubwati sana foi gongera neri umwarimu omanene bwe school n'abarimu baye ngambu ya mono asiga asingi yabagokora kubwa mono sense moyo kubwaterana na koene kingu umwana onyorire masomo ali atakire konyora kao kwana ekerekyo bakorawa no mo principal bwe school Kennedy Moturi nigo baereire obuya banyare ko bakobeka nemono ase grade 10 mega ya serikali kurwechi ko aboroki baso ase school eyo nigo ikabono aboroki wa batano na batatu basoire nse yechikeyo bakire bake ange 8 abandi mbali bagocha tukama kawaida nonye nigo hase skuru ya Nyachururu PAG Senior School nigo yatware mechando ao asegati yabayibori babeire bagwakane school fees wetera koreta chibao amona matobori bato support naende bakana rende fees bali batabwati bataletera ibintu biritokogani muna chindagira none chibao yesterday na receive mpaka matofori twayarike fees twagendera gusomya ba obisi borayiga esinje skuru ya korobia nkelinga kubwaterana korukuya kuruko asaba iboli na asaba alimu na somwarimu manene ase siasa icho chigenderete cyo kyombe gyo kwera abarimu gya kupeta sorosagia rwa Nyamira omunyakirogo orabisi cyo chimoraramaka agendera ko bagakwera gati y'ebintu bayikirania muna kyombe gyo kwera abarimu kweranganire bya bonega abarimu ekere bachigochora bachora baraya baronke lietaliane George Murara Maka gondo munyakirogo gyekombe yetu ya kupeta Nyamira County yo na beire obisi tamu koera bono towaka chukura tale 15 njebuno umunyakerogo unobisi na atenenere abobisa bachorwa ngakitwa chwa 2021 na goetera se obisi eyo twanyara ko gore pass yeito 31 ye union county ya Nyamira ya konyira abarimu mono sana singincho ya mangana yo koraisisha kereto bwate bokongondo bwensi ya raisishira abarimu baito be county ya Nyamira poigo asense emilia yo korwa tokoroka barrio benevolent fund LBC twa 2021 jibuno munyakero na obasire okomentu wechibese kirito gocho twa abarimu baito boikera ase olio omanyano okuruki bese akoewa 60,000 bosio bwobochori oborakorekana chitariki 15 mutinyo gochicha nigo hasabire abarimu hanene mono hasorosagia rwa Nyamira kubeka chinjira chindonge chogochora abarai bari na maroro abachori weito bwa kupeta Nyamira County igobole chitariki 15 mutinyo kabere omwaka oyo
nche buno omunyakero gase ng'incho nakoreire abarimu egasi engiya naende nkobaboria ande banchore bang'iranie egere ng'endere kobakorera egasi engiya ekonyoa ng'enderete gokora. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, ekaunti ya Nyamira.